Sonde Maria, Tizayanjana aso. Mitenga aimba komweko. Angelo ndi oyerwa, Tizagondwa nawo. Mitenga aimba komweko. Maigalanga ine mulungu wanga. Maigalanga ine mulungu wanga. Pakuti ndinamene mudziwa zaiwo. Pakuti ndinamene mudziwa zaiwo. Maigalanga ine mulungu wanga. Maigalanga ine mulungu wanga. Pakuti ndinamene mudziwa zaiwo. Tikhale pansi. Tikulandireni ku mwambo wa nsembe ya misa yopembera mizimu ya nsembe asisteri komanso lay missionaries amene adagwira ntchito mu archdiocese yathu ino ya Lilongwe. Ambuye asalatitsogolere ndi mwambo wa nsembe ya misayi. Pawerengedwa mayina a nsembe asisteri komanso lay missionaries amenewa, ndipo awerengedwa ndi Bambo Louis Chikanya, Bambo Jean Kesi komanso Sister Teresa Mulenga. Pano ndaitane Father Louis Chikanya kuti atiwerengere mayina amenewa. Names of the deceased bishops, priests and reverend brothers and sisters according to their congregation in the Archdiocese of Lilongwe. I will read the diocesan priests and bishops. Aepiskopi amene anatisiya: Ambuye Joseph Dupont, Ambuye Mathurin Guillaume, Ambuye Oscar Julien, Ambuye Joseph Fadi, Ambuye Matthias Chimole, Ambuye Stanislas Magombo, Ambuye Patrick Kalilombe, Ambuye Felix Mkori, Ambuye Tarsizio Ziaye. Ansembe: Bambo Severiano Ndawani, Bambo Zeferino Kakoa, Bambo Valentino Haka, Bambo Luciano William, Bambo Damiano, Bambo Francis Chipiko, Bambo Gabriel Sambani, Bambo Edward Flau, Bambo Gervasio Zonde, Bambo Gracious Kanyambo, Bambo Vincent Gurule, Bambo Alois Shawa, Bambo Clement Chikuta, Bambo Joseph Tenthani, Bambo Matthias Malipa, Bambo Maxesio Nyongani, Bambo Matthias Peregamoyo, Bambo Peter Jere, Bambo Evaristo Chikuse, Bambo Rafael Gwale, Bambo Julius Mbulu, Bambo Severo Sepere, Bambo Samson Muza, Bambo Tobias Sambanda, Bambo Ezekiel Chibwinja, Bambo Ives Ntingiza, Bambo Nazarius Kamzere, Bambo Robert Chisale, Bambo Gerard Loti, Bambo Lawrence Chauwa, Bambo Aureliano Sandaula, Bambo Medado Chikufenji, Bambo Basilio Malipa, Bambo Bernard Chawala, Bambo Alberto Kamera, Bambo Jonas
Chiuye, Bambo Peter Gona Mwamba, Bambo Ireneo Kamende, Monsinyo Charles Maida, Bambo James Chizuma, Bambo Joseph Katewera, Bambo Albert Samson Nyamazi, Bambo Chipalamwazani, Bambo Epulani, Bambo Mtumba, Bambo Dennis Nkoma. tikupitiriza ndi maina a missionary amene anagwira ntchito kuno ku Lilongwe Archdiocese. Bambo Emile Stevenum, Bambo Jean Cleriveau, Bambo Ernest Paradis, Bambo Claude Bokasso, Bambo Victor Louis, Bambo Ferdinand Martin, Bambo Louis Denis, Bambo Alois Carin, Bambo Alfred Honoré, Bambo Jérôme Guérin, Bambo Jean-Paul Gauvin, Bambo John Leonard Keuzabilo, Bambo Philippe Guérou, Bambo Hans van Bruegel, Bambo Leo Zinstra, Bambo Gaëtan Paulin, Bambo Louis Peguero, Bambo Roger Lafroy, Bambo Noël Salom, Bambo Carlin Devos, Bambo Adrian Van Pinten, Bambo Peter Wells, Bambo George Hopen Brewers, Bambo Leopold Belzil, Bambo Angelo Bolotti, Bambo Alain de la Blanchardide, Bambo Leva Couture, Bambo Victorien Chamberlain, Bambo Chauffensker, Bambo Florius Quelet, Bambo Denis Gagnon, Bambo Fernand Pelletier, Bambo Pedro Perez, Bambo Philippe Lorrain, Bambo Joseph La Liberté, Bambo George Moser, Bambo Paul, Bambo Jolin, Bambo Gertrude de Groot, Bambo Carl Geiger, abrada amene anatisiya amene anagwira ntchito kuno ku Malawi Archdiocese ya Lilongwe. Abrazala Robert Oma, Abrazala Vernon Zashman, Abrazala Benoit Lamon, Abrazala Vitus Andreas Auberger, Abrazala Victor, Abrazala Franco Pina, Abrazala Jean-Guy Larouche, Abrazala Edward Courire, Abrazala Wiro Van Asten, Abrazala Albert Scholter, Abrazala Francisco Maria, Abrazala Paul Camille. Our Carmelite fathers and the brothers, Father Louis Aspiros, Bambo Joseph Olanieta, Bambo Sylvester Mariseni, Bambo Raymond Adam, Bambo John Arondo, Bambo Elias Kwapata, a brother Antonio Zora, our Jesuit fathers, Bambo Lam Loyens, Bambo John Carroll, Bambo Joachim Chisempere, Bambo James Pauline, Bambo Anthony Jorgehan, our Maris brothers, Brother Dennis Roy, Brother Jerome Charles Eugene Tamberley,
Brother Henry Zico, Brother Ignatius Kambi, Brother William Tech. A lay doctor, amena naguiranchito in the Amaris Brothers. Daughter Hans Zapatowski, a Franciscan. Bambo Antone Biafola, Bambo Francisco Salgado, Bambo Joseph Masana, Bambo Cassien Mercil, Bambo Gerard Martin. Depo tukusileza ndi Bambo Webet, a white father, amene atisiya. Maina a asisteri amene anatisiya. Missionary Sisters of Our Lady of Africa, White Sisters. Sister Gabriela, Sister German, Sister Evarista, Sister Selina, Sister Gilberta, Sister Becamus, Sister Catherine, Sister Victoria, Sister Mary Rose, Sister Trintas, Sister Marie, Sister Marie Dine, Sister Anita Okano, Sister Frideris, Sister Zeki, Sister Susan, Sister Candida, Sister Arven, Sister Gertrude, and Sister Raphaelis. Franciscan Sisters. Sister Sectron Stratho, Sister Daniela. Sisters of Charity of Ottawa, Sister Louise, Sister Jacinta Jesta Banda, Sister Tomaida Patulani, Sister Anastasia Mzaza, Sister Juliana Banda, Sister Serafina Banda, Sister Scholastica Ahmad. Canosian Daughters of Charity. Sister Jacinta Kacheta, Sister Modesta Shinawa. Carmelite Missionaries, Sister Marie Jose, Sister Amaria, Sister Amaria Pilar, Sister Angelica, Sister Plimtiva, Sister Jacinta Cacheta, Sister Ophelia, Sister Cecilia Edakara, Sister Severiana Mota, Sister Salo, Sister Benedetta Zinsi, Sister Marie Alfonso. Our Lady of Mount Carmel, Carmelite Sisters. Sister Rose Chantonda, Sister Margaret Mary Kambuyake, Sister Josette May, Sister Bernadette Nzizi, Sister Mary Beth, Sister Fidelia Ziti, Sister Chris Mzika, Sister Priska Chule, Sister Alfonso Molita. Teresian Sisters. Sister Godiliva Stefano, Sister Emilia Saili, Sister Evarista Ntekanjira, Sister Asteria Mashati, Sister Zenaida Joshua, Sister Bernardina Chilanga, Sister Gertrude Tentani, Sister Josephine Chamau, Sister Teresa Maria Kukombe, Sister Efrina Sunduza, Sister Charity Mware, Sister Francisca Lakion, Sister Immaculata Mwazambumba, Sister Melis Mushanga, Sister Lola Ziko, Sister Alfonsina Nkaonalino, Sister Agnes Chintengo, Sister Yohana Wantanda Elifara, Sister Rosa Banda, Sister Gracia Ketulo, Sister Teresa Lanson Minga,
Sister Margaret Magawa, Sister Christina Banda, Sister Maria Innocentia Kapashika, Sister Mary Estela Mwalunju, Sister Salome Maria Ndawane, Sister Oliver Chayamba, Sister Magdalena Pensele, Sister Margaret Mpinga, Sister Lustika Kamwendo, Sister Flora Stolo, Sister Fortina Kafa, Sister Catherine Chemboga, Sister Anastasia Kananji, Sister Catalina Masala, Sister Pauline Dambe, Sister Precaria Kanganga, Sister Fortina Saiwa, Sister Patricia Maria Rupanga, Sister Martha Mwale, Sister Emiliana Kapalamula, Sister Patricia Chimpalika, Sister Agnes Martha Buluzi, Sister Avelina Mpandila, Sister Priska Shikobjola, Sister Mary Magdalene Ndawala, Sister Grigorina Shintupansi, Sister Odilia Mtanga, Sister Henriette Chakumbila, Sister Sabina Boma, Sister Felista Mary Nali, Sister Perpetual Zitande, Sister Maria Lucia Ben, Sisters of St. John the Baptist, Sister Margaret Bota, and Sister Betha Shilupsha. MIC Sisters, Sister Victoria Chirwa, Sister Yolanda, Sister Jean Dak Kolivo, Sister Loleta Govu, and Sister Teresa Katongo. Amenewa ndio maina a asisteri amene anatisia. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. ukhale ndi mzimu wanu. Abale ndi alongo, mu mpingo wathu chaka chilichonse timakumbukira abale athu amene mizimu ya abale athu amene adatisiya, ndipo tsiku lake timalidziwa tonse. Koma timaona ubwino wakenso wonjezera kuti mwanjira apadera tikumbukire mizimu ya atumiki amene adatitumikira mu mpingo. Atumiki amenewa ndi ansembe, masistere, mabratha, komanso pala Khristu eni ake ena amene anakhalapo mamishonari kuno. Onsewa ndi atumiki a Mulungu, ndipo timakumbukira mwanjira apadera. Misa yake ndi imeneyi. Tithokoze Mulungu chifukwa cha mphatso ya abale athuwa amene adatitumikira. Zikanalembedwa, timva lero mawu athu alero, zikadalembedwa zonse pa Thanthwe, bwenzi tikuziona tsiku ndi tsiku ntchito zawo. Koma ntchito zawozo ngakhale sizinalembedwe m'mabuku, zalembedwa mu mtima wa Mulungu. Mulungu akuzidziwa. Ndiye kwa ife misayi imakhala misa yothokoza komanso yopempha. Kuthokoza Mulungu chifukwa cha mphatso ya atumiki onsewa. Timapemphanso Mulungu kuti mwachifundo chake, ngati pali zina ndi zina zimene zikuwalekanitsa ndi Iye Mulungu wamphamvu zonse wachikondi, awatsuke, awachotsere zimenezi. Ndiye misayi ndiyofunikira kwambiri. Tiyeni ndithu tilumikizane kuwapempherera abale athu amenewa. Komanso lero mu mpingo wathu wa Katolika kuno ku Malawi tikulira chifukwa anzathu aku Mzuzu Diocese lero akuyika Bambo Wezi Mfune
amene akhala kutitumikira malo osiyanasiyana, ndipo zaka zambuyomu anali rector oyang'anira seminari yathu ku St. Peters. Maliro awo akuyika lero ku Mzuzu, moti ansembe ena akuno ali kumeneko kukakhala nawo pamwambo umenewo. Tiwapempherere abale athu aku Mzuzu Diocese, tipemphererenso mzimu wa m'bale wathu Bambo Wezi Mfune. Ndiye tisanapereke nsembe ya misa imeneyi, tiyeni abale ndi alongo tilape kuti tipereke nsembeyi tindi mitima yoyera. Ndikuululira Mulungu wamphamvu zonse, ndinu nomwe abale, kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kopambana. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Virigo wodala, anjelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti mundipempherere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni, afanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Tipemphere. Inu Mulungu ndi mkhaliro wanu kumachita chifundo ndi chisoni nthawi zonse. Ife pano tikupempherera mizimu ya atumiki anu, aepiskopi, ansembe, abrother, asisteri, nena onse amene adadzipereka mwapadera kutumikirani inu mu Archdiocese ino ya Lilongwe, kuti musawapereke m'manja mwa mdani uja kapenanso kuwayiwala kwa nthawi zonse, koma kuti mulamule anjelo anu kuwalandira ndi kuwaperekeza ku paradiso kwanu. Mwa Mwana Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu oyamba.
Mawu a m'buku la Yobu. Yobu adayankha kuti, ha, achikhala ine ndidakumbukira mawu anga, ha, achikhala mawuwo adalembedwa m'buku, achikhala mawuwo adazokotedwa pa thanthwe ndi chitsulo, ndi kuthirapo mtovu kuti akhale mpaka muyaya. Mtheradi ndikudziwa kuti momboli wanga alipo, ndipo pa nthawi yomaliza adzabwera kudzanditeteza. Khungu langa litatha kuwonongeka, thupi langa lomwelo lidzamuona Mulungu. Ine ndemwe ndidzamuona, osati winanso ayi. Ndidzamuona ndi maso angawa. Mtima wanga uli kufunitsitsa tsikulo. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Jose, Jauta ndiye
chauta ndiye mbusa wanga, chauta ndiye mbusa wanga, chauta ndiye mbusa wanga, chauta ndiye mbusa wanga. Sindidzasowa kanthu ine, chauta ndiye mbusa wanga. Sindidzasowa kanthu ine, chauta ndiye mbusa wanga. Mawu achiwiri. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Roma. Abale, kodi inu simukudziwa kuti tonse amene tidasanduka amodzi ndi Khristu Yesu pakubatizidwa, ndi ubatizo omwewo tidasandukanso amodzi ndi Iye mu imfa yake? N'chifukwa chake pa ubatizo tidachita ngati kufa ndi kuyikidwa m'manda pamodzi naye, kuti monga Khristu adauka kwa akufa ndi mphamvu ya Atate, momwemonso ife tikhale ndi moyo watsopano. Ngati takhala amodzi ndi Khristu mu imfa yake, momwemonso tidzakhala amodzi naye pakuuka kwa akufa, monga momwe adaukira Iyeyo. Tidziwa kuti khalidwe wathu wakale udapachikidwa pa mtanda pamodzi ndi Khristu, kuti khumbo lathu lokonda machimo liwonongeke, ndipo tisakhalenso akapolo a uchimo. Pakuti munthu akafa, ndiye kuti wamasuka ku mphamvu ya uchimo. Tsono ngati tidafa pamodzi ndi Khristu, tikhulupirira kuti tidzakhalanso ndi moyo pamodzi ndi Iye. Tikudziwa kuti Khristu adauka kwa akufa, ndipo sadzafanso. Imfa ilibenso mphamvu pa Iye. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu.
mawu amutenga woyera monga nalembera Luka woyera. Yesu adawuza ophunzira ake kuti khalani okonzeka kutumikira ndipo nyale zanu zikhale zoyaka. Khalani ngati antchito amene akudikira mbuye wawo wochokera ku phwando la ukwati kuti pamene afike ndi kugogoda iwo amtsekulire msanga. Ngodala antchito amene mbuye wawo pofika awapeza ali maso. Ndithu ndikunenetsa kuti adzazikonzekera nadzawakhazika podyera ndipo adzabwera kuwatumikira. Ngodala antchito mbuye wawoyo akadzawapeza ali choncho pamene iye adzafike, ngakhale pakati pa usiku kapena pali kufupi kucha. Thenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, ife amene tili pano, aliyense mwa ife ali ndi nkhani imene angathe kutifotokozera nkhani ya moyo wake. Each one of us has a story to tell. Pa Chingerezi titero. Titati tipereke mpata oti aliyense abwere kuno kutsogolo akambe zimene zachitika pa moyo wake. Lero maola onse atsiku asangakwanire. Mwinanso Mulungu onsewo sungakwanire. Chifukwa aliyense ali ndi katundu amene angakonde kuti atimasulire, tione, timve zimene Mulungu amuchitira. Zina zimakhala zabwino. Ukazimva umathokoza Mulungu kuti awa zinachitikira zimenezi. Komanso pali zina zimakhala zovuta kumvetsa, zowawa, mtanda umene anthu amanyamula. N'chifukwa chake mawu athu oyamba lero, Yobu adalankhula mawu ndipo pena pake akudandaula. Tikudziwa nkhani ya Yobu kuti zinamuchitikira zinthu zambiri pa moyo wake, ndipo pena pake Yobu akanakhala kuti mwina ni masiku ano Yobu mwina akanadzimangirira. Akunena kuti zikanakhala kuti nzotheka kuti zimene ndaona ine zilembedwe pa miyala, ndipo pa miyala paja zikhazikike. Akuchita kunena kuti chifukwa anayang'ana moyo wake, zokhoma zovuta zimene anakumana nazo, amati akaziyang'ana kuti zinali zimene zidamukhudza kwambiri pa moyo wake. Zikadalembedwa zimenezi, mwina anthu ena akadaphunzirapo. Koma akuonjeza kunena kuti ngakhale izi sizingatheke kuti Mulungu andithandize kuti zimenezi zilembedwe kapena anthu azidziwe, akunena kuti ngakhale zili choncho, momboli wanga kapena kuti Mulungu wanga sanandisiye ndekha, ndipo Mulunguyo atamandike. Mawu ake ndi amphamvu, ndimafuna kuti ndiwerenge bwinobwino pofuna kulimbikitsa kwa ena amene amataya mtima. Makamaka masiku athu alero timamva kuti anthu ena amafika mwina podzipha. Timvetsere mawu awa.
achikhala ena adakakumbukira mawu anga, achikhala mawuwo adakalembedwa m'buku, mtheradi ndikudziwa kuti momboli wanga alipo, ndipo pa nthawi yomaliza adzabwera kudzanditeteza. Ndakumana ndi mavuto, ndakumana ndi zosiyanasiyana, koma zimenezo sizinanditayitse mtima, chifukwa ndikudziwa kuti momboli wanga alipo. Pali kuzunzika, ndingane kuti kuzunzika kwa Mkhristu ndi kuzunzika kwa nyama. Mundikhululukire mawu amene ndigwiritse ntchito. Mawu amene ndinene pano adalankhula ndi Yohane Wamtandawera. Akunena kuti pali kuzunzika kwa mitundu iwiri. Ena amazunzika ngati nyama, ndipo ena amazunzika ngati Akhristu. Pali kusiyana kotani. Amene amavutika amangoona ululu wa masautso, amangoona tsoka, ena amati menyama. Amene amangoona kuti zonse ndi mdima, amangozunzika. Palibe kusiyana pakati pa kuzunzika kwawo ndi kuzunzika kwa chiweto. Chifukwa kumakhala kulira kopanda tanthauzo, kumakhala kumva kuwawa kopanda tanthauzo. It's just pain, nothing more. Koma kwa amene ali ndi chikhulupiriro, amaonamo mtanda mavuto aja, ndipo amaona njira yotulukira kukafika kwa Mulungu momboli wathu. Nde mavuto aja amasanduka ngati thabwa limene munthu amapondapo kuti akakumane ndi Ambuye Yesu. Ameneyo ndiye Mkhristu. Ndipo anthu awiriwa kavutikidwe kawo, kuzunzika kwawo kumasiyana. Ine ndimafuna kuti ndipemphe pa nkhani ya Yobu. Ndi manambala amene tikulandira masiku ano kuti anthu ena akufika pochita give up ndi kuzipha. Kuti chonde mavuto tonse timakhala nawo, koma tisavutike ngati nyama. Tiye tivutike poyang'anira mawu awa a Yobu. Ndikudziwa mtheradi, ndikudziwa kuti momboli wanga alipo. Ngakhale kude bwanji, ena amanena masiku ano kumacha. Pali nyimbo inake imayimbidwa pakatipo, akuti ngakhale mdima ungakhale otani komabe kucha. Ndipo pa nthawi yomaliza momboli wathuyo adzabwera kudzatiteteza. Abale athu amene adatisiya lero, ena mwa iwo, ena mwina ambiri mwa iwo tikuwakumbukira amene tili moyofe. Ena amene amadwala anazunzika kwambiri, ena anamwalira pa ngozi za galimoto. Koma onsewa timakumbukira amene akuwalandira momboli wawo. Chachikulu chimenecho. Ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti sangawasiye okha. Kwa ife ansembe, unsembe mbali ina ndi uyobu. To be a priest sometimes is to be another job. Chifukwa ngakhale tikamatumikira, pena timaona ngati kuti mwina mavuto samatha, nkhawa sizimatha, ntchito sizimatha, kuti mwina ndizabumula liti. Koma tisataye mtima ife ansembe. Mtheradi momboli wathu alipo, ndipo pa nthawi yake adzatiyendera. Kwa ife masistere, nafenso moyo wathu wa mchipani kumbali ina ndi mtanda umene sumatha. Ndi angati amamvetsa moyo wathu, ndi angati amene amatha kulankhula ngakhale mawu achipongwe pokamba za atumiki a Mulungu. Ndi angati? Alipo ambiri. Koma tisadandaule. Akunena kuti mtheradi Mulungu momboli wathu
alipo ndipo adzatiyendera. Tikaona tsopano mu uthenga wathu wa lero palinso chilimbikitso chena chapadera. Akukamba za kukhala okonzeka. Pamaliro ambiri mawu amakhala amabwerezedwa, khala nokonzeka, khala nokonzeka, khala nokonzeka. Ndipo nthawi zina tikamamvetsera mawuwa timamva ngati kuti tikhale malo abwino, tikhale maso, kuti akadzatipeza tilibe banga lililonse tidzapulumuke. Ayi, titha kumvetsa mawu ngati mwa njira imeneyi, kuti mwina akadzafika Ambuye Yesu adzatipeze tili mtchalichi tikupemphera, iya zabwinotu. Iya adzatipeze kuti talapa kale, tangomaliza sakramenti yakulapa. Ayi, zikadzatero tithokoze Mulungu. Koma inu ndine mukudziwa kuti imfa zambiri sizimatipeza mtchalichi. Ndipo zambiri sizimakuuza kuti lapiratu ufa mawa, zimangobwera. Ufune usafune umanyamuka ulendo. Ambuye Yesu chimene amatanthauza sikuti tikhale ni mantha kuti nthawi ina iliyonse imfa ifika ya. Kukonzeka kumene akunena Ambuyeku mwa njira ina tingagwiritse ntchito mawoti kukhala maso. Kukhala maso osakhala kuti Ambuye tipeza tikamamwalira kokha ya. Koma kukhala maso kwa wina ndi nzake. Chifukwa chiweruzo cha pa imfa yathu Mateo 25 ndi mmene tikhalira maso wina ndi nzake. Osakhala kuopa kokha imfa iyayi, koma kuti am I awake, alert to my neighbor here? Kumene kunde kukhala maso. Chifukwa Ambuye Yesu akunena kuti nali mndende munadzandiyendera. Sakunena kuti munali mndende ndentafika simunandizindikira kuti ndakufika ngati pa imfa ya. Ineyo nali mndende munadzandiyendera. Kukhala maso kuja ndi kumeneko. Nali wamaliseche munandiveka. Kumeneko ndiye kukhala maso. It has to do with relationships. Kukhala maso kumeneko. Chifukwa munthu utakupita ku nyumba yobindikira kukakhala kumeneko wekha opanda anthu kumadikira Mulungu. Sizimene Ambuye Yesu akunena. Ena amaganiza kuti kukhala maso kuja ndi kuti ndikabindikire pena pake Ambuye zandipeze palibe tchimo lililonse around me. Ndichimwisa palibe. No. Tizamwalira tili pakati pa anthu. Kukhala maso kuja ndi kuti ineyo ndikukhala ndi anthu abwanji. Kukhala maso kumeneko. Tisayiwale kuti Ambuye Yesu nthawi zambiri chimene amadzudzulira Afarisi samadzudzula kuti samapemphera ya. Afarisi amapemphera kwambiri. Koma amadzudzula mmene amaweruzira ena, amadzudzula mmene amayang'anira anthu ena ponkhani ya malamulo makamaka tsiku la Sabata. Komanso mmene amayang'anira anthu ochimwa ndi anawadzudzula kwambiri. Chifukwa anachula kuti inu ziliza tombstones. Pamwamba pa ziliza zabwinobwino koma mkati muli mafupa ola. Anatero Ambuye Yesu. Kukhala maso. Ine ndikadakonda kuti kwa ife wa Khristu akatolika kukonzekera kwathu kwakukulu kuzikhala kusambitsana mapazi. Chifukwa akunena kuti ngodala antchito amene mbuye wawo pofika awapeza ali maso, tiye timvetse bwinobwino zimene azachite akadzafika mbuye wathu. Akuti ndikunenetsa kuti adzazikonzekera nadzawakhazika podyera ndipo adzabwera kuwatumikira. Ambuye Yesu tikamati tikanjoya naye kumwambako, akuti kunjoya ako kuzakhala kuti akutitumikira. Akuti adzatikhazika pa mipando. Sinzoti mipando yake zakhala green kandi blue. Nde adzagwada iye nkumatitumikira.
kufuna kutiphunzitsa kuna kuti ngati tikufuna tikambe za chipulumutso kutsogoloko tiyambe kugwada ndi kutumikirana lero. Kukhala maso ndi kumeneko. Ine ndimamva chisoni nthawi zina kuti pakati pathu pali anthu ena amatha kuzunzika ndi umphawi, koma ena ali pamwana alirenje. Onsewo akhristu akatolika. Timamva bwanji? Zija Yakobo ananena kuti kodi timamva bwanji tikalandira thupi la Ambuye Yesu ndi magazi a Ambuye Yesu, koma pakati pathu pali ena amene akubwerera ku nyumba ndi njala. Anaterotu Malemba Oyera kalata ya Yakobo. Kukhala maso kumeneko. Dziko lathu la Malawi lino aliyense ndifunse kodi akufuna kuti akapulumuka? Ndikufuna ndikapulumuke. Koma how do we treat each other? Pamenepo ndi pali vuto. Pano tikuwakumbukira abale athuwa kudzera m'mapemphero. Tikuwatumikira komanso iwo atisira mawu amene awerengedwa lero. Khalani maso. Khalani maso. Potsiriza akuti ngodala amene adzatipeze tili choncho pamene adzafike ngakhale pakati pa usiku kapena pafupi kucha. Bwanji sananene kuti amene adzatipeze chama 5 o'clock madzulo. Akuti pakati pa usiku kapena kwatsala pang'ono kucha, timati mbanda kucha. Chifukwa chani? Ambuye Yesu akutchula nthawi imeneyi. Ndi nthawi imene tuloti makoma. Pakati pa usiku ndikuti munthu tsopano tsono wamba kukuliza nkonono sitikudziwa. Kugona. Kukamati kukucha ndikuti zimavuta kudzuka chifukwa tulo lakulowerera tsopano. Palitu Ambuye Yesu adasankha dala nthawi iyi kufuna kutiphunzitsa chani? Kuti tichenjere tisatayirire. Ngati pali tchimo lina limene Ambuye Yesu amalitchula ndi kutayirira. Kutayiriraku ndiye kutani? Momwemo ndibapumula ndiona mawa tulo la usiku limenelo. Pali Mulungu akukuyitana kuti dzuka upange izi, iwe ayi ndibatambalala kai pang'ono. Ndena matambalala 5, 10, 15, 20 years akutambalala. Wina wake amachita jubilee yake ya unsembe. Amachita jubilee ya zaka 25. Ndi anthu ananena kuti chabwino poti tiyenera kutero. Komatu munthu anangokhala litambalale 25 years yonse. Amatanthauza chani? Mwina amakamba za ntchito kuti samagwira ntchito, ndizona. Komanso kutheka kuti anamuona kuti munthu uja anali moyo wake wonse switched off. Samatekeseka ndi zimene ayenera kuchita. N'chifukwa chake pakulapa timana kuti pakusachita zoyenera. Kumene kujaso ndikutambalala kumene kuja. Ndiye tiye ndithokoze Mulungu chifukwa cha chifundo chake. Kwa amene anatisiyawa tipitize kuwapempherera. Mulungu wa chifundo chonse awalandire mu ufumu wake. Komanso ifeyo tikhale maso. Tikhale maso kwa wina ndi nzake. Titsimikize kumvera kwathu. Kumvera kwa apostoli. Mulungu Atate mphamvu amene analenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano, ndipo Yesu Khristu mwana wake yekha Ambuye athu, amene anayikidwa m'mimba ndi Mzimu Woyera, nabadwa mwa Mariya Virigo,
anasautsa kwa wose ulatu alampachika pamtanda namwalira namwira nalowalimbo ndi mkuchiro wake anauka kwawo nakwera kumwamba nakhala pa dzanja lamanja la Mulungu Atate adzafukira komweko kudzalizamu ndipo ndimveranso ndimveranso kutoleranja Mulungu alikubira tubiritsa ulawu abale kutsogoloko Yesu Khristu adzasandulitsa matupi athu ofokawa kuti afanefane ndi thupi lake la ulemerero. Tiyeni tsono tipempherere anthu amoyo ndi akufa. tipempherere asembe, a brother, a sister ndi a Khristu eni ake omwe adagwira ntchito mu archdiocese yathu ino kuti Mulungu alandire mizimu yawo mu ufumu wake. Tikukupemphani mutivomereze. Tipempherere mzimu wa Bambo Wize Mfune mdiocese ya Mzuzu kuti Mulungu alandire mzimu wawo. Tikukupemphani mutivomereze. Tipemphererane wina ndi mnzake amene tili pano kuti tisunge chikhulupiriro chathu pa ulendo wathu pasi pano. Tikukupemphani mutivomereze. Atate, simuli Mulungu wa anthu akufa ayi, koma wa anthu amoyo. Tsono mudzatiyitane tonse kuti tikalandire ulemu wanu pa nthawi zosatha. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ndi nthawi ya zopereka. Tipemphe achipembedzo kuti tiyime ndi mbale komanso maboksi amene alipo kuti kulikonse kumene anthu akhala asavutike kupereka. Akwaya mutitsogolere ndi nyimbo zoperekera. Tikubwera kuti tizipereke kwa Mulungu Atate ondikonda. Moyo wanga ndipereka kwa inu, zanga zonse ndikubwezera inu. Chuma changa ndiye Mulungu, chuma changa ndiye Mulungu, zanga zonse ndiye chuma changa ndiye Mulungu, zanga zonse ndiye chuma changa ndiye Mulungu, chuma changa ndiye Mulungu, zanga zonse ndiye chuma changa ndiye Mulungu, zanga zonse ndiye. Sembe ino ndiyo pembedza ino, mwini zonse zamwamba ndi zapasi. Sembe ino ndiyo thokoza ino, mwandipatsa zabwino zanu zonse. Chuma changa ndiye Mulungu, chuma changa ndiye Mulungu, zanga zonse ndiye, zanga zonse ndiye, chuma changa ndiye Mulungu, zanga zonse ndiye, chuma changa ndiye Mulungu, chuma changa ndiye Mulungu, zanga zonse ndiye, zanga zonse ndiye, chuma changa ndiye Mulungu, zanga zonse ndiye.
zomwe tatula lelo toyendetsera nacho mpingo zomwe tatula lelo zilandizeyandileni tate zomwe tatula lelo zilandizeyandileni tate zomwe tatula lelo. Anakulitsa zinthu zawo zomwe tatula lelo kuti apeze chuma chawo zomwe tatula lelo zilandizeyandileni tate zomwe tatula lelo zilandizeyandileni tate zomwe tatula lelo. Chuma chathu chimapeleka zomwe tatula lelo kuti mpingo uyende bwino zomwe tatula lelo zilandizeyandileni tate zomwe tatula lelo zilandizeyandileni tate zomwe tatula lelo. Atate mphamvu zonse, landirani mphatso zathu, zikasanduketu nsembe yoyenera dzina lanu. Izani mzimu wayera, yeretsani bredi vinyo, ziyenere kusanduka nsembe ya chipulumutso. Izani mzimu wayera, yeretsani bredi vinyo, ziyenere kusanduka nsembe ya chipulumutso. Uye Yesu tifanane, ndinuti amai anu, kuti ife sotikale nsembe ya Atate athu. abale ndi alongo pemphani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomereze kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Landirani Ambuye mphatso zomwe tikuziperekera chipulumutso cha atumiki anu. omwe adamwalira kukutumikirani mu Archdiocese ya Lilongwe. Landirani Ambuye mphatso zomwe tikuziperekera chipulumutso cha atumiki anu. omwe adamwalira kukutumikirani mu Archdiocese ya Lilongwe. Landirani Ambuye mphatso zomwe tikuziperekera chipulumutso cha atumiki anu. omwe adamwalira kukutumikirani mu Archdiocese ya Lilongwe.
Khristu awachitire chisoni powaweruza abale athuwa, ndipo amene ankakhulupirira Khristu ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wawo. Tupempha izi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Titokoze Ambuye Mulungu wathu. Zona linkofunika ndi kuyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate woyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, mwa Khristu Ambuye athu. Mwa Iye tidande chitsimikizo chakuti tidzauka kwa akufa ndi ulemu. Choncho ife amene tikuvutika podziwa kuti tidzafa ndithu, tikutonzetsedwa ndi lonjezo la moyo wosatha kutsogoloko, chifukwa moyo wa anthu okhulupirira Ambuye sutha pa imfa koma umangosinthika. Ukatha ulendo wawo wapansi pano, amakalowetsedwa m'malo okondweramo nthawi zonse mu ufumu wanu kumwamba. Choncho limodzi ndi anjelo ndi alikanjelo, mafumu ndi akuluakulu aulamulira mphamvu onse ndi magulu ankhondo akumwamba, tikuyimba nyimbo ya ulemerero wanu mosalekeza poyimba kuti: kumwamba ndi pansi pano padzaza ndi ulemu wanu. Hosana kumwambako, hosana kumwamba mwambako. Oyera, oyera, Ambuye Mulungu wamukulu wankhondo akumwamba. Oyera, oyera, Ambuye Mulungu wamukulu wankhondo akumwamba. Ngodala iye amene alingudza m'dzina la Ambuye. Hosana kumwambako, hosana kumwamba mwambako. Oyera, oyera, Ambuye Mulungu wamukulu wankhondo akumwamba. Oyera, oyera, Ambuye Mulungu wamukulu wankhondo akumwamba. Ndinoyera Ambuye, nkuyenera ndi kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni, popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu, kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu Woyera yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka zomwe tadzatula pamaso panu, kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu, amene adatilamula kuti zikondwerera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene adali kukaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema,
nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha, magazi amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi woyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya nyumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi Mzimu wake woyera, ndipo tikhale thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Yemwe atisandutse nsembe yokomerani nthawi zonse, kuti tikalandire nawo zokoma zanu, limodzi ndi osankhidwa anu poyamba Virigo odaladala amayi a Mulungu ndi Yosefe odala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu odala, ndiponso amartiri anu olemekezeka, ndi oyera anu ena onse amene timawadalira, kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikukupemphani Ambuye, kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francis papa wathu, ndi George archiepiscopi wathu, Vincent mthandizi wake, ndi aepiskopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mukumbukire atumiki anu, mabishop, ansembe, abrother, asistere, akhristu eni ake amene adagwira ntchito mu archdiocese ya Lilongwe, amene mudawayitana kuti asiye dziko lino lapansi ndi kubwera kwa inu. Tikupemphani kuti iwo amene mudawafananitsa ndi mwana wanu mu imfa yake, mulole kuti adzafanefane nawonso mkuuka kwake kwa akufa, pamene iye adzaukitsa akufa pansi pano ali ndi matupi awo, ndi kusandutsa thupi lathu lonyozekali kuti lilingane ndi thupi lake la ulemu. Abale athu enanso amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka moyo uno, mwachifundo chanu muwalandire mu ufumu wanu. Kumeneku nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira nawo ulemerero wanu pa nthawi zosatha. Kumeneko tikuyembekeza kukondwerera ulemerero wanu mpaka muyaya, pamene mudzapukuta misozi yonse m'maso mwathu, chifukwa pokuonani mmene mulili inu Mulungu wathu, tidzakhala olingana nanu pa nthawi zosatha ndi kukutamandani kosalekeza.
mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso panu pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka moyo uno, mwachifundo chanu muwalandire mu ufumu wanu. Kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira nawo ulemerero wanu pa nthawi zosatha. Mwa Khristu Ambuye athu amene kudzera mwa Iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. kudzera mwa Iye pamodzi naye mwa Iye inu Mulungu Atate amphamvu zonse limodzi ndi Mzimu Woyera ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu tikunena mosaopa kuti Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ifenso zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu, musasiye ife mchinyengo koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse pamene tikudikira mwachiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu amene mudauza apostoli anu kuti ndikusirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Naka kankhosa ka Mulungu nayo amene amachotsa machimo a dziko lapansi
ngodala amene ayitanidwa ku phwando la Kankhosa. Ambuye ndi nthawi yolandira ukaristi yatsopano. Tipemphe anzathu achipembedzo kuti mbwere kuno kufupi mwatenge ansembe asisteri ndi kukayika malo amene anthu angalandirire ukaristiya. Oyenera kulandira ndi okhawa Khristu amene lero akonzeka kuti atha kulandira ukaristiya ndipo amalandira kale. Akwaya mutitsogolera nyimbo zolandirira. Mabuku a nyimbo namba 91. Yendi atate ndimbusa watu amatipasa chakudya cha moyo, atipasa ife moyo tipapo. Amatipasa chakudya cha moyo, timlandire Ambuye, talandira Ambuye Yesu. Amatipasa chakudya cha moyo, timlandire Ambuye, talandira Ambuye Yesu. Amatipasa chakudya cha moyo. Sindiwona Yesu mukaristiya Amatipasa chakudya cha moyo, komandipembedza Mulungu ndi munthu amatipasa chakudya cha moyo, timlandire Ambuye, talandira Ambuye Yesu. Amatipasa chakudya cha moyo, timlandire Ambuye, talandira Ambuye Yesu. Amatipasa chakudya cha moyo. Number 104. Ambuye tabwerani mulowe Mulowe nyumba ya Ngai, mutaze mutaze tendelewo, mutaze mutaze tendelewo. Ambuye Itambuye kwelani, mulowe mulowe nyumba ya Ngai, mutaze mutaze tendelewo, mutaze mutaze tendelewo.
Imbali milongo jama ukalisi ya balani wa ine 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 Lalika kulunguzi alimusaka menti balani wa ine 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 Mukale fumo mbuyanga yoteteza moyo wanga uine mwaine ine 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 Mukale fumo mbuyanga yoteteza moyo wanga uine mwaine ine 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 Kamisa popepela wasembe amachula balani mwaine ine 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 Mau akafundi tudzina lake la Mlungu balani mwaine ine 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 Mukale fumo mbuyanga yoteteza moyo wanga uine mwaine ine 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 Ino mulungu titama, ino mulungu sigamo Inundi ambuye, ino mulungu sigamo Sikoma, ino mulungu ino mulungu sigamo Sikoma, ino mulungu ino mulungu sigamo Inundi atate, ino mulungu sigamo Pantawi zonse mulipo, ino mulungu sigamo Sikoma, ino mulungu sigamo Sikoma, ino mulungu sigamo Angelo onse kumwamba, ino mulungu sigamo Amayimbirwa inuto, ino mulungu sigamo Sikoma, ino mulungu sigamo Sikoma, ino mulungu sigamo Tenu oyelwa mulungu, ino mulungu sigamo Uye wakondo kumwamba, ino mulungu
Tikutukuza na Ambuye chifukwa cha Ukaristiya umene talandira. Mulole kuti mapemphero amene tawapereka kwa inu ayipindulire mizimu ya atumiki anu onse amene anamwalira kutumikira mu Archdiocese ya Lilongwe. Mwa Mwana Yesu Kristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ni moyo ufumu limodzi ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Ambuye akhale nanu. Dzina la Ambuye litamandike. Chithandizo chathu chili m'dzina la Ambuye.
akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani kalalikeni mthenga wabwino wa Ambuye. Apa ndi pamapeto pa nsembe ya misa yokumbukira mizimu ya nsembe asisteri abrazala komanso akhristu eni ake amene adagwira ntchito mu archdiocese ino ya Lilongwe. Tilowa mu chigawo cha zolankhula, koma ndisadatero pali zidziwitso zingapo. Chidziwitso choyamba chikuchokera ku bungwe la PMS. Iwowa akukumbutsa azibambo fumu onse maparishi amene sadaperekebe ndalama za chibalalitso cha mpingo. Akuthokoza maparishi amene adachita kale izi. Choncho akutilimbikitsa azibambo fumu maparishi amene tisadachite kuti tipereke ndalama zimenezi. Kachiwiri, Archdiocese ya Lilongwe komanso chipani cha Missionaries of Africa chikutidziwitsa tonse kuti pa 30 November kudzakhala mwambo odzoza adikoni awiri kukhala ansembe. Deacon Noah Kwenda achipani cha Missionaries of Africa amene amachokera ku parish ya St. Francis Kanengo, komanso Deacon Grevazio Chikuni amene amachokera ku parish ya St. Augustine Kamangirira. Iwowa ndi omwewa amene atithandiza kuthandizira misa Mikianu amene ndithu anachoka pakati pathu. Choncho ife mphatso yathu ndikukupemphererani pamene mukututumikira muno mu Lilongwe Archdiocese. Tipepeseso asembe, masisteri, madikoni, mabrother, makamaka chifukwaso cha kutaya anzanu amene matumikira nawo pa sembe ya misa. Asembe amenewa, mabishopu komanso masisteri amagwira ntchito pakati pathu kumatitumikira mnjira zosiyanasiyana, ndipo mabishopu ena ndithu anatipatsa ulimbitso, ubatizo, chimodzimodzi ngakhilenso asembe natipatsa ubatizo ndi masakramenti ena amene timalandira mu mpingo wathu wa Katolika. Choncho ifeyo tikuwakumbukira pano makamaka podzera msembe ya misa imene lero lino tapereka kuti mizimu yawo iziusa mu mtendere. Kwa ife akhristu eni ake ndifuna ndikuthokozeni nonse chifukwa chofika mwaunyenji pa mwambo wa sembe ya misa imeneyi yokumbukira atumiki athu mu mpingo. Ena anali maparishi athu amene ife tikutumikira, timakhala nawo bwinobwino ndipo amatithandiza mzinthu zambiri. Choncho kubwera kwathu ndi umboni waukulu, makamaka kusonyeza kudzipereka kwathu komanso kuthokoza kwathu chifukwa cha ntchito yayikulu imene atsogoleri athu amagwira mu mpingo. Choncho ndifuna ndikupempheni kuti tiye tipitirize kuwapempherera kuti mizimu yawo iziusa mu mtendere. Osayiwalanso kupempherera asembe amene tili nawo pano amene akugwiranso ntchito yayikulu potitumikira mnjira zosiyanasiyana, kuti nawonso tizowafunira zabwino zonse makamaka pomawathandizanso pa zosowa zawo. Izi tiyeni ndithu tipitirize kutero maparishi athu ndi cholinga chonena kuti tiziyendera limodzi ndi atumiki athu mu mpingo. Takhala tikulankhula nthawi zambiri mbuyomu za kukonza kumanda kumene masisteri asembe, mabishopu amene anagona kuti isangokhala nyimbo chabe. Tiyeni ndithu tiganizire tichitepo kanthu kukonza kumanda aja, ndipo zimenezi Ambuye akativomereza uthenga umene ufika ndithu maparishi ndi cholinga chonena kuti aliyense wa ife atengepo gawo kuti manda aja tiakonze kuzilemekezeka. Tikudziwa nthawi zambiri mwina kumakhala kuli mbuzi, anthu ena amatha kungoyenda mweno kumatchula nkhuni. Choncho timafuna kuti zimenezi
tizikonze mofulumira ndi cholinga chonena kuti kumanda kuja kuzikhala kulemekezeka. Komanso ndimafuna ndipemphe kuti ndi bwino ndithu tizikhala ndi marecords oyenerera kwa ife amene tinabwera kumanda kuja, tikhoza kuona kuti zikwangwani zina zinawonongeka, mayina ena anawonongeka. Choncho ndimafuna tipemphe kuti pamene zatigwera zovuta tizikhala ndi marecords oyenerera, kaya kuyambira kubanja komanso ku ofesi ya Ambuye, ndi cholinga chonena kuti tizidziwa kuti wasembe wathu kaya bishop wathu anagona manda akuti. Ndipo ngati kungathekenso tiwapempha Ambuye kuti ndi bwino kuti tizikhala ndi mwina manumbers kumene kuja kumanda. Izi zidzatithandiza mtsogolo muno kuti aliyense amene akubwera kumanda kuja azidziwa kuti manda awa ndi manda akuti. Popeza mpingo ndi osiyana, lero tilipo, mawa adzasogolera ndi ena. Choncho pomaliza ndifuna ndikuthokozeni nonse chifukwa chobwera mwaunyinji komanso kukhala limodzi pa mwambo wa sembe ya misa umenewu. Tipemphe ndithu kwa ife akhristu eni ake kuti timakhala ndi miyambo yosiyanasiyana mu mpingo wathu, tiye tizibwera mwaunyinji chonchi kuti tizilemekeza mwambo wathu. Ndi mawu amenewa Ambuye olemekezeka tikupitiriza kupepesani chifukwa cha ifa imene asembe amene anatisiya komanso masisteri, mabrother. Zikomo kwambiri, tikufuna tikufuneni zabwino zonse, ndipo ife tipitiriza kumakupemphererani kuti muthe kutitumikira bwino pakati pathu. Zikomo kwambiri. Zikomo Ambuye. All protocols observed. Chaka ni chaka timabwera kuno chucha Ambuye wathu ndiponso kufuna kwa bwino kwathu. Ndipo ni tsiku lalikulu la chisoni komanso la chimwemwe. Tamva mayina ambiri wa anzathu, azibale athu amene anatisiya. Tisaiwala kuti anachokera ku malo osiyanasiyana, nali anthu a mitundu yosiyanasiyana, koma anthu a mtima umodzi. Tisaiwala maziko, makolo athu amene anamanga mpingo wathu kwathu kuno ku Lilongwe, kuyambira ku Chiwamba mpaka chalichi lathu lino. Mayina ambiri timawadziwa, ena sitimawadziwa, koma ni makolo athu. Momwemo ndi akhristu anzathu eni ake anamanga moyo wathu, mpingo wathu, kuti ife tingati kuyendabe. So kapena tingati tukoza Mulungu pa tsiku la lero. Ndipo tisaiwala kuti dziko ndi anthu, opanda anthu tili thengo. Ndipo kuti amoyo salekana, tili moyo chuo cha makolo athu. Titukoza Mulungu, ndipo ife tipitilize ntchito yawo kuti mpingo wathu upite patsogolo kwathu kuno ku Lilongwe. Zikomo kwambiri. Tondamva pepani Ambuye, mwina ndili kuchita chipongwe kuti ndidzutsa Ambuye, kuti ndipanda kutcha, koma tipempha eni yake kuti anena kama okena. Zikomo kwambiri. Zikomo Ambuye. Zikomo kwambiri. Nimati ndithokoze kumalizira kuno, kuthokoza ena onse amene mwathokozedwa ndi kuthokozanso, koma mwanjira padera mundilole ndithokoze atumiki athu. Kuthokoza koyambirira ndimati ndithokoze masistere ndi mabrother athu amene mpingo kapena kuti eklesia akumangidwa chifukwa cha ntchito zanu, utumiki wanu, kudzipereka kwanu, kupirira kwanu. Ndimati ndikuthokozeni chifukwa mwina nthawi zina timayiwala, we take you for granted. Ndingopereka chitsanzo cha ntchito yotamandika imene mmagwira. Chaka ndi chaka tikamva zotsatira za mayeso, timaona kuti masukulu athu amakhala pamwamba kwambiri, kati top 10. Mukaona masukulu amene aja timanyadira kuti ndi masukulu akatolika,
koma kuseri kwa zimene zija kwa masukulu amenewa kuli masistere athu ndi mabrother athu mugwira ntchito yotamandika kwa basi. Ndiye pamene tikukumbukira abale athu ena mwa inu amene anatisiya, inu amene muli moyo, nimafuna kuti tikuthokozeni kwambiri. Chizipatala zathu zikativuta timathawira komweko. Amene mmatisamalira titagona ndinuyo. Ntchito yotamandika kwambiri. Komanso ena mwa inu mukutitumikira m'midzimu. Ana amasiye, kusamalanso azigogo ndi zina ndi zina. Ndikuthokozeni. Pali ena pano safika. Sitikhala nawo azimayi obindikira. Tiwape thokozeso ntchito imene amagwira. Ansembe athu mawu ine ndilibe, chifukwa pali zambiri zimene mafuna kuti tonse tikadakonda kuti tikuthokozereni. You make a lot of sacrifices. Ngakhale ena mugwira ntchito opanda transport. Ena mmadwala simamuuza aliyense mmangogwira ntchito koma mukudwala. Ndikukamba za matenda amene malungo ndi ena osiyanasiyana koma mmagwirabe ntchito. Ansembe ena mukusamala mbumba za Mulungu usana ndi usiku, kupereka masakramenti pamene ena akupumula. Mukulimbikitsa achinyamata, mukulimbikitsa mabanja, komanso mukuphunzitsa Chikhristu kwa anthu. Nimafuna kuti ndikuthokozeni mwa njira yapadera m'malo mwa Archdiocese ya Lilongwe. Tiyesetsa kukulimbikitsani pa ntchito yanu. Ndiye nimafunanso ndipemphe kuti Saturday la chiweru chimene chikubwerachi pa 9 ndayitanitsa msonkhano wapadera kwa azibambofumu onse, akuluakulu azipani zonse, ma sister ndi ma brothers, ndi executive committee ya Laity Council. Ndionjezereponso atsogoleri a mabungwe awa, CWO, CMA, Legio Maria, atumiki achifundo, komanso Divine Mercy. Tikumane 9 o'clock Saturday likubwerali kuchigoneka ku holo ya kuparishi kumeneko kuli malo okwanira. Sitikakhala nthawi yayitali mwina ola limodzi ndi theka poona kuti mubwerere kumaparishi kwanu kuti mukakonzekere Sunday. Ndikudziwa kuti kuli vuto la mafuta. Tayesetsani kuti mwina ngati zingatheke kupeza kandi zigubu kandi chani. Tikumane Saturday likubwerali. Nkhani yakumanda poti atsogoleri mwatiuza kuchokera ku Laity Council kuti nkhani mufuna kuti ikonzedwe. Ine ndikuthokoza kwambiri m'malo mwa Archdiocese yathu. Pakati pandakhala ndikulandira mauthenga kuchokera kwa timu yanu ondikumbutsa kuti nkhani isi takhala tikungoyimba ngati nyimbo. Ndeni maona ndizoona kuti nyimbo imafika pa mapeto pake, nyimbo imatha. Nanga tizingoyimbabe nyimboyi. Ine ndikadakonda kuti pomafika mapeto a January kapena ndingoti mapeto a December nkhani yakumanda imene tithane nayo. Pali manda amene amayenera kukhala chitsanzo ndi manda swangu kati kuno kwa Archdiocese ya Lilongwe. Ndiye ntchito imene mufuna kuti tigwireyi mumapempha kuti kodi Ambuye ngati mungatilole dangani ndizona ningaletse nkhani yakumanda. Permission granted.
nditugwirani ntchito yambamponi ngati mukusowa kuti tilengeze kwa Khristu kati panga limodzi tiuzeni tiauza azibambofumu maparishi tifuna manda osamalidwa bwino komanso manda amakono amasiku akalero kuti kutsogolo kuno titakumapita kumene kumakapempheranso kapena kungokhala kumpempherera kandi wansembe amene mandziwa kandi sister choncho zimatero kuma malo abwino otetezeka. Ndikumbukira nkhani imeneyi namba kuimva ine cham'ma 1990 early 90 pafupi zaka 30 tikuimba nyimbo imeneyi. Ndiye ndikulimbikitsani kuti nkhani musabwerere mbuyo tiyambe kawa tipita tikaone manda ena kwina ndi kwina ngati mamodelo tikaendere manda ena kuti tione kuti amakonza bwanji. Potsiriza akhristu onse amene tili pano ndikufunani zabwino zonse. Sitinayiwale abale anu amene anatisiya. Tiyeninso tipitilize kuwapempherera abale athu amene anatisiya chaka chino. Ndiye ndikuthokoza kuti mwabwera ndipo mwabwera maunyinji wanu. Ndikuthokoza kwambiri zikomo. Mulungu atidalitse ndipo Mulungu atitsogolere pali pano pamene tikupita kumanda. Zikomo. Singa iwe Kristu ndiwe ngendo tiye iwe tiye kumambago singa iwe